Hinke bayap song bahai tong bai khakhayo norok jotono kahamno tong banyanai hinke tini haino hai norok bagai upcoming koborok music video Himalayano koborok teaser video o video no tini ang full explain khai tuka norok video no paya sangnai tongle tai video no sangnan sikang norok thini kaisa koimu channel o tumuno katal tong hakai channel no subscribe khaide tai video no like kaisa rede faide hinke chung video ni phaching thangliano o music video hingkai Himalayano teaser Vishal and Sahista Borokunini music video norok jotono sinana sini KSF team ni sini Takuk Vishal borondo jotono sinai hingkai bini music video release nani phai tongo norok jotono naising tongai de norok nugi manai 1 July o salo norok nugi manai o music video full bo channel o release ngai hingkai ang tabun norok no saikna nai abo hingkai Hamsanai Studio YouTube channel o channel o norok nugui manai o music video hingkai description o norok link manai o channel ni o channel o norok tumung no subscribe khaije borong to hingkai dakti no subscribe khaide tai description o link tongo norok thangoi visit khaine de o channel o subscribe khaitandi tamni hingkai o channel o music video tai nini kokbrok film ni amohai rok release sung tongo o channel no chung support khainani nango tamni hingkai sini bagai asuk music video kaham tai film amahai rok boro snam tubuo hingkai abahai no chung borong no subathai hingkai khakhayo norok jotono khnai mangkhana tai nugo mangkhana o music video boske khna tongno tai nabnai thongnai hingkai phaide chung video ni clip kisa chung nai nai chung ro kok salene hingkai baya song norok nugo mangkhana video ni teaser kisa norok nukkhana hingkai belekheno naithongnai belekheno gan bo khna tongnai nang khakhayo norok bo o music video no belekheno jajaknai ao norok support khaide jara music videos nam tongnai rok no tabang ke borok chilma aso kosto kai hingkai chung borok no like subscribe khaibana chung borok no subasri tongna nango hingkai tini bagai asunung sinai hingkai tabu ani channel o katalang tong hakai channel no subscribe khaide tai video no chawla khangkai like khaide tai comment khini ni tapokni hingkai abahino norok no ang norok bagai videos nam tubunai kokborok music teaser abone tuyai hingkai full explain videos nam tubunai hingkai tini bagai asunung nai malai nai norok bai next video o abone bagai asungno।